Thanks for joining us for this special preview. And now, our feature presentation. Xewani i tsutsuma the king. Matsonga va ka hina ma swi tiva ku ri vanhu vo tala or tinxaka to tala ti hi tekela hansi se hi nga tlhe hi tinyanyisela ku tekeriwa hansi hikokwalaho ka matikhomelo ya hina loko vanhu ni vulisiwa hi mhani yin'wanyana yi nga tshama yi humelela ni ri bucharini yi fika yi kalisa marhambu ivi loko se va yi kalela yi tlhe yi sungula ku ba huwa yi rhasarhasa yi ku marhambu ya n'wina a ya na nyama mhaka yo fana na yaleyo yi hi ngetelela ku vanhu va hi tekela ehansi se a hi tshikeni ku tipoyila lomu vanhwini hi ti chicha swiyimo swi nga fanelangi inkomu. Xewani maAfrika i tsutsuma the king loyiwani no la ta kombela nyana ka hina vabuti ne mhaka leyo hi kuma vavasati lomu majoni ivi hi va rhwala hi ya na vona makaya se hi tshama nyana vhiki kumbe 2 ivi hi ka ti humesa na vona kwele makaya u nge rhwali n'wana wa munhu u famba na yena lomu nhoveni u ku u n'wi humesi out or ti-out u vula ku famba u n'wi komba muchachagwari lomu.